Nihin kumthar ni le cheuhra cheukhat kan pekchanh ni ah kan zapi ruat ṭhan u law tiah a tlangtar ka chiah duhmi kumthar le nunthar New Year and New Life he aa tlai in Filipi dal thum caang 12 hleithumnak ka rel hmasa lai. Hi thil ah hin ka hlawh a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu nulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. A dang pakhat cu Rom dal 12 caang hnih binak te ka rel lai. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Pathian nih tharin thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Tawite lawng chim dingah nan ruah sual lai. A phungmen chim kha si loin a taktak i chim kha kaa zuam lai i a sau sual ahcun rak ka ngaithiam law caan khi um pah ko. Kan hawipa Mizo pa kha December thla sianginn khar ah khua ka tlung i thawngṭha ka chim, Pathian rawngbawlnak ka ngei a ti. I soi ṭha em kan ti. Ah, mah nih zui lo ding te cu ka sei ṭhat viau kha male. Mah zulh lo ding tham cu ṭha tak i ka sim ko kha ti. Mah zulh lo ding chim cu a fawi nain zulh ding zong a si ko caah cute cu kan zapi kan i ruahṭi ding si hnga. 2022 hi a dih ko cang. A thla in thla 12, kum khat thla 12 kan ti, thla 12 ngareng lo khangh kan tong. Khua a ṭio takmi kan um ngai. Cu lawng a si lo, biakinn hrimhrim hi 13 a kang khanghmi a si. Biakinn le biakinn ngeihmi inn tel in 66 a kang dih. Cun thah a tongmi hi 200 ring lo kan si ti lawng in kan chim khawh. Cu ahcun pastor a ṭuan liomi pali an tel. Tlaih a tongmi 600 ring lo kan si. Thonginn ah tangmi pastor pali zong an tang rih ṭhiamṭhiam, thonginn ah tampi an um. Nihin ah kan chim a si ahcun Hakha thonginn ah nizan tihni tiang 39 thongtla kan um rih. A tlangpi cu kan ram dothlennak kong ah a si. Nihin zong Bawipa zanriah pek ṭhan ding kan i tim. Cutin kan um lio si, ralzam i a ummi hi 17,000 hrawng kan si tiah kan tuah. 17,000 hrawng mu. Cuticun mah inn mah lo mah khua timi zamtak in kaltak in vaivuan in a ummi maw, asiloah lungthin in seherh bu tein lungthi lo i a ummi dirhmun i kan um lio te a si. Asiahcun 2023 ta zeidah kan lawh lai ti zong a fiang hlei lo. Tu kan thei bantuk CRPH, NUG, NUG tangah hriamtlai phu tampi an um. Anmah phu tangah um lomi hriamtlai phu tampi dothlennak ah aa do cuahmah, a hram bongh ding bakin i zuam lengmang a si. Zeitikdah a vong taktak lai ti sa hohmanh kan chim kho lo. Cu bantuk dirhmun ah kan um i nai December 21 ahcun UN Security Council ram 15 chungah a telmi ram 15 ram 12 nih cun hi ralhrang donghnak democracy ngahnak ding caah tiah kan dirpi tiah an ti. Ram thum cu neutral a karlak ah Russia, Tuluk, India an um nain kan kan kuat an ti ve lo. Cuticun lenglei in tampi zei ka ti lai detkhawtnak maw bawmhnak maw tampi a um lio ah ni 28 ahcun kan theih bantukin DNA American i an defense lei rianṭuannak in hriamnam a tel lomi bawmhnak caah kan bawmh zungzal ve lai tiah anmah nih hin biachahnak an ngei cang i President nih sign a ṭhut ahcun 2023 in US dollar billion 8 hrawng bawmh ding kum nga ca si cang lai. Cu bantukin thlennak ding caah khan rian ṭuan cuahmah cu asinain zeitik dah ti kan fiang lo, kan theih lomi chungah kan um lio te a si. A luan ciami kum ah tam tuk kan thi, rawhnak tampi, sunghzatlaknak tampi, hliamhma tuarmi tampi, tlaih le khihnak tampi, sunghzatlaknak lakah kan um nain nang cu na nung rih, na dam rih, na cawlcang kho rih. Cucu nihin kum thar ah kum hlun i kan sining ruat ṭhan buin zeidah ka nun hnawh, zeidah ka dam hnawh, zei ruangah dah Pathian nih a ka nunter ka damter ti zong rawhnawlh ṭhannak kan ngeihnak ding caan a si. Kanmah te kan i kilven thiam tuk caah maw kan dam hnga, kan nun ve hnga? Si hlah e, vengtu Pathian thawng in a si. A kan dawtu le a kan hupphengtu Pathian thawngin a si caah Pathian nih a kan nunternak hi man ngei te i hman ding zong Bawipa nih a kan fial ve. A kan duhpiak ve. 2023 zongah na nung rih hi, na dam rih hi, nun man ngei, dam man ngei tein na nunnak hman kan duh rih tiah Bawipa nih a kan chimmi bia Pathian aw thei ṭhan hna u si ti zong langhter ka duh. Cucu Paul nih a chim. Filipi dal khat cang 20 le cang khat ahcun a si ahcun kei ka ca nun hi zeidah a si? Nun hi ka caah cun Khrih a si. Khrih ruangah ka nun caah Khrih caah ka nung lai. Khrih miaknak ding caah ka nunnak ka hman lai a ti bantukin hi kum hi luhhnawh ve ko hna u si tiah kan sawm fawn hna. Kan pekmi kan zoh ṭhan tikah Pathian thluachuah tam ngaingai bulletin ah kan hmuh ko lai. Cheuhra cheukhat a dangdang tinhmi vialte nakin a tam Bawipa nih a kan pek. Kan i lawm ngaingai. December tiang kan pekmi cheuhra cheukhat cu 43,268,431. Inn dong i kan tuk a si ahcun 557 kan um i kum khat ah inn khat nih kan pekmi hi 754 fai kan pek tinak si. Thlakhat ah inn khat nih a buaktlak in kan tuak a si ahcun kan pekmi hi 62,891 tinak si. Minung in zeizat dah kan um ti si ahcun 2391 atu cazin ahcun kan um. Cucaah cun minung pakhat nih a buaktlak in kum khat ah cheuhra cheukhat kan pekmi cu 175,812 hrawng. Thlakhat ah minung pakhat nih a buaktlak in kan pekmi cu 4650 fai 50 a si. Cuti kan tuak ahcun a buaktlak in kan income kan ti thlakhat i kan hmuhmi minung pakhat nih hin 146,000 hrawng kan hmu tinak kha sawh. GDP tuak ning ah hin rate a niam ngaingai ti si cu. Vawleicung i GDP kan Kawlram i phaisa inflation a man timi a um lo tukmi ah hin minung pakhat nih a tlawm bik 20,000 tal a hmuh lawngah an nung kho lai an ti. Sinain kannih cu 146,000 hrawng tinak a si. Caan har tuk lio ah hi tluk kan pek a tam tuk kan ti lio caan ah zeidah kan lawh taktak ti kha a lang ṭhan ve. Cuahcun biakinn thar saknak ding caah thawhvo kan timi cu 55,000 hrawng a bau rih. Khiahmi ah maw? Sinain zian nan pek lo ti leiba cawh si lo maw? Bawipa nih a theih ko, kan si khawh tawk kan tuahmi kha a cohlan. Si khawh tawk a simi in kan hlep sual lo ding tu kha a biapi ngaimi an si. 2023 zong cu bantukin pehzulh ding kan ngeihmi tampi a um. Hi hin Korin cakuat pahnihnak tunai kan senior pastor nih a relmi dal riat chungah cun Macedonia ram i Khrihfabu kong kan hmuh. A hramthawk ah chimmi cu an si a fak ngaingai ti si. A pahnihnak ah harnak hremnak an tong. Rom cozah pennak tangah hremnak detkhawtnak tampi an tong. Sifak taktak an si fawn. Asinain Pathian hmai i i peknak ah an ṭhawng ngaingai a ti. An pekmi hi an pek khawh leng tiang hman in a si. Bible rel lo maw? Ka phuah chommi si lo kha. An pek khawh leng tiang hman in a si. Zei ruangah dah cuti an pek khawh ti a sullam a langhter ṭhanmi cu a hmasa bik ah anmah le anmah kha Pathian sinah an i pe, an i ṭhum hmasa. Cucu nihin ni zongah kan herhmi i peknak a si. 2023 kan luh caah Bawipa caah zeitin tiah kan nunnak tel in, kan thiamnak tel in, kan caan tel in, kan hmuhmi thluachuah phun dangdang tel in Pathian hmai i thuk deuh kan i peknak ding an si. Vawleicung ah hin a tam bikmi tiah an chim i aa khat lomi hi an tam bik an ti. Aa khat lomi tam bik ti cu phundang ngai te. Saya Siang Nawl nih cun Lairam ah cun a tlawmmi hi a tam tuk a ti. A tlawmmi tam tuk ti. Minung zong kan tlawm tuk a ti. Mifim zong kan tlawm tuk rih a ti. Cu bantukin mirum zong kan tlawm tuk rih. Khua le ram a daw taktak, Pathian ram caah dawtnak taktak in nun aa pemi zong kan tlawm tuk rih. Cucaah cun Lairam ah cun vawlei chung chuak zong a um lo, a tlawm tuk. A tlawm tukmi hi a tam tuk a ti. Tlawm tukmi tam bik ti si cu. Thlanga kha zarhpi vei nga kan hmang lai. Cucaah zarh hin 53 kan hmang lai. Ani cun ni 365 si ṭhiamṭhiam ko. Nihin bantuk January ni khat hi zarhpi, December ni 31 kha zarhpi he aa tong i zarh kha 53 a si lai. Cucu kan kal dingmi an si. Suimilam in 8760 kan kal rih lai. Kha cu ahcun kum thar kan hong lut kan ti tikah Dr. Cuai Sang a chimmi cu cucaah how old are you tiah rak kan hal hlah u. How young are you nan ka ti lai a ti. Zeitluk dah na tar cang ti kha ngah lo, zeitluk dah na no rak kan ti in ti. Kan thihnak ding kum zong a nai deuhdeuh ti a fiang. Hruaitu pawl nih an rak chim i America nih hruaitu pawl an min cun an cing hlei lai lo maw ka chim ve lai lo i a donghnak zongah hika Mizoram kan naih te ah Pu Lal Deng ai a chim balmi cu vawlei ah ka chan hi chan khat te lawng a si hi a poi tuk a ti an ti. Chan khat te lawng chuak ka si a poi tuk a tawi tuk. Thil ka tuah dingmi tam tuk a um rih ram caah, miphun caah, Pathian caah, asinain chan khat te lawng ka ngeih caah zeihmanh kherh ṭhan awk an ṭha lo, nolh ṭhan awk zong a ṭha lo a ti. Kan nolh ṭhan kho ti lai lo. Kan luhhnawh dingmi kum hi char ṭhan awk a ṭha lo. Nulei a luan ciami kha kan kal hnawh kho ti lo bantuk khin kan kal hnawh kho ti lai lo. Cucaah chan khat te kan ngeihmi veikhat te vawlei i Pathian nih nun a kan hlanhmi kan si caah hi kum zong hi kum thar nih a kan tharpi chih kho taktak lai lo nain kum a thar timi nakin a biapimi cu kan nun thar chuahnak ah hman ding a biapi deuh. Kum relnak lawng a si kum thar kan timi hi ni le thla kan relnak lawng a si a lun ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw nun tharnak a biapimi cu chunglei in thar chuah tu um. Cu nun thar cu Khrihfami nih tharchuahnak kan timi nun thar a si. Cucaah cun kum thar maw biapi deuh nun thar kan ti si ahcun nun thar a biapi deuh suaumau. Nun thar a biapi tuk. Chunglei in thlennak thlennak kan timi hi kan hnulei USA i election lio ah an president Barack Obama a chuah khawhnak ding caah campaign an tuah lio ah a biafang hmanmi te cu change thlennak ti a si. Cu nih cun vote tam tuk a ngah an ti. Asinain hi thlennak cu kan Bible nih thlennak a timi tiang a sawh lo. Bible nih thlennak a kan timi Rom hlei nih a chimmi cu lenglei thlennak, chunglei thlennak ummi kha chunglei in thok a biapimi a chimmi si. Cucaah cun chunglei in thlennak cu lungput nunzia timi aa thlen. Cucu zungzal in a kal tikah zei bantuk caan zongah, zei bantuk nikhua zongah, kum a hlunh zongah, ni le thla kha a liam deuhdeuh zongah, sifahnak lak zongah, rumnak lak zongah, hremnak lak zongah, cu chunglei nun timi thlentu cu lenglei nih a hrawk kho ti lo ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah chunglei thlennak kan timi hi lenglei thlennak nakin a thok hmasa ding kha Rom 12 ahcun a kan cawnpiak. Lenglei thlennak um ve cucu style timi kan thlen te. Kan style hna i thlen deuh lengmang cu. Hlan lio ahcun samsau nawn pi thong hnih eh, thong khat le zakua sawm kua pahnih hika biakinn pastor kan luh hmasa bik cu sangai kung le kei kha samsau bik kan si. Samsau nawn kan rak uar ngai chan si mu. Kan kan hmanthlak kha a um ko rak zoh te law. Cu bantuk sinain tu cu uar a si ti lo, aa thlen, ṭal hna aa thlen, lenglei i thlen hna, pungsan hna aa thlen. Cu bantukin kan fenh aih hna aa thlen, cu bantukin kan sam tuah ning hna aa thlen. Ah, hlan cu samnak si ti cu cu atu cu samnak si ti lawng ah ti lo. Samsen si, samring si ti bantuk kha a thlen lengmang. Sam aihre si ti bantuk si. Tin zong hi tin sen si ti lawng rak si cu mu. Atu tin sen si lawng si lo si tin nak si zong cu. Kan hawipa Zotung i sa tuamang chem na a phui phui a phui phui a thleng cang. Phun phun kha aa thlen dih cang style pawl kha. Asinain kha lenglei thlennak kan timi kha a mun maw ti cun a mun kho lo. Lenglei kan i uknak hna zong a hmun kho lai lo, a dih zau lai, aa thlen khomi kan ram zong cu bantuk in thlennak ding caah zuam cuahmah lio dirhmun ah kan um lio a si. Cacun hika thlennak ti morphe, Greek biafang ah morphe ti cu radical change. Radical timi cu chunglei nun in a thok i lenglei nunnak ah langhpi chih. Sullam cu Dr. Scofield nih a chim kan ti lengmangmi Khrihfa kan timi cu chunglei i a nungmi Jesuh Khrih kha lenglang i nunpinak nun a si. Chunglei in a thok caah chunglei in thlentu a um. Cucu Mirang biafang ah an hmanmi cu imperative change a si lo an ti. Imperative timi cu nek chom in a si lo, mah zuamnak tiang lawng khi si lo ti a si. Minung kan timi cu pasal ka si lo maw, nusal ka si lo maw tiin zeimawzat kan tuah kho ko. Asinain rikhiah a ngei tawn. Sihmanhsehlaw kha bantuk a si lo. Indicative change a si ti. Indicative timi cu hika ah hmuhsaktu le tuahpiaktu a um ti si. Cucu ṭhawnnak a ka petu Jesuh Khrih thawngin tiah Paul nih a chimmi. Keimah te a ti bal lo. Jesuh chungah i pehtlaihnak, Jesuh nih kan nun a uknak le kan nun ah hin nawl a ngeihnak ruangah khan amah nawl ngeihnak kan pek deuhdeuh, amah uknak kha kan ngaih deuhdeuh, kan zulh deuhdeuhnak ruangah a ṭhawngmi le aa thlen khomi ah kan cang. Cucu chunglei in a thok. Cu nun cu thlennak kan timi, a thar kan timi ah kum thar timi le nun thar, nun thar kha nihin ni ah a biapi ngai ngaimi a si. Cu bantuk ahcun phiatlan ti a um lo. Phiatlan hi pumpelh kan ti te. Shortcut ningcang tein a si tawn. Kan i cu voikhat ah kan lung a thawh tikah hin a piangthar ngai ti. Kan style hna aw hna a thlen i hallelujah na min thangṭhat si ko seh van ti ah a piangthar tuk ee ti colh ding ken kan si. Asinain style tiang a si tawn. Chunglei nun in lenglei nun a kalpitu si loin style aa thlen tiang ah a tang tawn. Cucu thar si loin kum nih a tharpi khawhmi a si nain Jesuh tharpimi chungah luh deuh a hau ti kha kan cawnpiak. Filipi dal thum kan relmi ah cucu Paul nih a chim i a ka ngeitu cu Khrih a si cang caah ti si. A ka ngeitu cu Khrih a si cang caah nihin ni ah thihnak lohnak tampi kum a luan ciami ah kan tong i kum thar chungah kan luh tikah ngeitu pa nih aan zohkhenh, aan huhphenh, aan domhtlaih ca a si ti kha. Ngeitu hi kha Jesuh Khrih a si tiah kan ti kho taktak maw? A biapi. Kanmah le kanmah cungah hin kanmah te nawl kan i ngeih tawn vei tampi ah. Kan duhning maw, kan thadamnak maw, kan siarem dohnak maw, kan zulhmi hi a kan ngeitu nih a kan duhpiakmi si taktak maw? Ruah ṭhan ding an um. A ka ngeitu cu Khrih a si cang caah ti keimah le keimah ka ngei lo Jesuh Khrih ta ka si a ti. Ngeitu duhnak zulh, ngeitu duhnak ko. Cu tikah kan zoh ṭhan dingmi cu a ka ngeitu nih zeitindah a ka hmuh, a ka ngeitu nih zeitindah a ka ruah, a ka ngeitu nih zeitindah a ka duhpiak timi chungah khan i zoh ṭhan lengmang. Cu thlalang ah i zoh ṭhan lengmang nak kha nun i thar chuah lengmang nak nun a chuahpi. Ṭhawnnak teinak tiang a chuak tawn. Cacun kan nun tel in kan caan cun khatlei ah kan thiamnak kan hmuhmi laksawng a phunphun cu bantukin kan ngeihmi vialte Bawipa hmaika ah a ka ngeitu a si ti thei bu i chuahpi cu a har ti lo. Thil nuam a hung si. Thil har an si ti lo. Sivanghnak a si ti lo. Lunglawmhnak, nangamnak a chuahpi deuhdeuhtu i tharchuahnak nuntu an si. Phungthluk bia 8:21 ah kan hmuhmi cu a ka dawmi cu rumnak ka pek hna. An ngunkuang kha ka khahter zungzal. Ngeitu Jesuh Khrih a si ti thei in a ka ngeitu nangmah na duh ning in si ko seh tiah aa ṭhummi hna nunnak ahcun khatlei ah vawlei i rel khawhmi thil tiang Bawipa nih a kan chap ve. 2023 kum zong nun thar in khatlei ah sa le ral lakah a kan ngeitu amah Pathian Jesuh Khrih chungah i ṭhum ko hna u sih. Nawl ngeihter ko hna u sih. I tharchuah lengmang ko hna u sih. Cuticun a teinak, a ṭhawnnak, a rumnak a kan hrawmh ve lai i a dong tiang in kanmah hi tharnak he kan dong te lai. Pathian nih kan ca thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.